Cek Eka ado cerito. Kumpul sini, sini, sini. Jadi ceritonyo yo pas lagi di dapur, kumpul-kumpul samo keluarga, ngobrol samo ibu kan. Katonyo, "Kamu jangan sembarangan dengan perabot ibu di sini, dijago, hati-hati men nak masak," katonyo tu kan. Jadi ceritonyo, umur dari barang-barang di dapur ini kadang lebih tuo dio dari kamu, nian lah. Nah, contohnyo bae kuali tu nah. Kuali tu ibu beli waktu sebelum, waktu kawin samo ayah kau. Nah, itu sotel ibu beli waktu kau masih kecik, umurnyo 5 tahun. Kemudian itu ado baskom. Nah, jangan kau kiro baskom itu umurnyo, waktu kau SD ibu beli. Nah, jadi pas aku lagi megang panci nak masak banyu, "Hati-hati, Eka," katonyo, "ini panci ibu beli waktu pas kawin samo ayah kau. Bagus, jangan sampe kau pegang rusak pulo." Nah, gitu. Tuo jadi umur panci ni kan. Kiro-kiro jadi cak mano, Bu? Sekironyo aku nak masak banyu, manggil si panci tu kakak, mamang, atau apo, Bu? Aku kiro kagek mak ini ye. "Oi, Mang, aku nak masak banyu," ngomong samo si panci ni, karena umurnyo lebih tuo.